Bienvenue, bonjour, helo a chroeso I sesiwn TGAU Ffrangeg Carlam Cymru ar gyfer 2023. Fe fydd y sesiwn yma yn trafod yr arholiad llafar, ond yn benodol y cwestiwn chwarae rôl. Fe fydd sesiynau eraill yn y gyfres yma yn seiliedig ar ailgylchu iaith ac hefyd ar fynegi barn a defnyddio ansoddeiriau. I gyd gyda fi, Madam Williams, rwy'n athrawes o rhyw 15 mlynedd yn ysgol gyfyn Gymraeg Bryntawe yn Abertawe. Felly, croeso, bienvenue. Fel wedes i de, felly mae heno yn seiliedig ar le jeu de rôle, felly chwarae rôl yn yr arholiad llafar. Uned un. Liz, objectif, felly beth hoffen I wneud yn ystod y cyflwyniad yma yw ymgyfarwyddo a threfniant y rhan yma o'r arholiad llafar, hefyd edrych yn fanwl ar y cynllun marcio ar gyfer yr rhain sylfaenol yn ogystal â'r rhain uwch. Lycsen ni adolygu sut mae gofyn cwestiwn rhywbeth ni fyddai'n treulio gormod o amser arno fe gan fod sesiynau eisoes wedi digwydd ar ofyn cwestiynau yn y blynyddoedd blaenorol. Ond hefyd magu hyder wrth ateb cwestiwn heb ei weld, felly un o'r pethau sy'n ofynnol ohonoch chi yn yr rhain sylfaenol ac hefyd yn yr rhain uwch. Felly, I ddechrau, hoffen I roi crynodeb o'r asesu I chi, felly rhyw fath o gyd-destun o le mae'r cwestiwn yma yn eistedd o fewn yr holl asesiadau. Felly, yn amlwg, rydyn ni'n trafod uned un, sef yr arholiad siarad neu llafar. Mae'r arholiad yn ei cyfanrwydd yn cymryd rhwng 7 I 9 munud os ydych chi'n sefyll yr rhain sylfaenol a rhwng 10 I 12 munud os ydych chi'n sefyll yr rhain uwch. Mae'r arholiad llafar werth 25% o'r cymhwyster I gyd, ac mae'r chwarae rôl yn dod yn gyntaf yn y papur arholiad, das gyntaf. Mae'r arholiadau yn digwydd yn ystod y ffenest rhwng ddydd Llun yr 8fed o Ebrill a ddydd Gwener y 10fed o Fai blwyddyn nesaf 2024, a bydd eich athro neu'ch athrawes chi yn rhoi dyddiad penodol I chi o flaen llaw am hynny. Felly, yr amseru o'r cwestiwn yma yn benodol, mae'r chwarae rôl fel arfer yn cymryd hyd at 2 funed. Yn anaml iawn mae'n cymryd gymaint yn ni o amser, weithiau mae fe'n cymryd tipyn yn llai na hynny, ond ddim ots pa hain, rhyw 2 funed neu hyd yn oed yn llai yw'r amseriad bras ar gyfer hynny. Cofiwch hefyd, cyn bod chi'n mynd mewn i'ch arholiad llafar, mae gennych chi 12 munud o amser paratoi mewn ystafell ar wahân fel arfer, heb eiriadur, ond mae hawl 'da chi wneud nodiadau yn ystod y cyfnod hynny, felly mae eisiau defnyddio'r amser yna yn sôn hwyrol a byddai'n rhoi cwpl o tips I chi am hynny yn ystod y sesiwn yma hefyd. Felly, o'n i'n meddwl bydde fe'n syniad da I ni edrych ar y cyfrwyddiadau sydd wedi dod wrth cybac yn benodol ar y cwestiwn yma, gan taw'n amlwg nhw sydd yn gosod y papur ar eich cyfer. Felly, dyma beth mae nhw'n dweud I roi rhywfaint o gymorth I chi cyn bod chi'n neud y cwestiwn yma go iawn. Felly, byddai'n dangos I chi beth mae'r papur yn edrych fel, beth mae'r cwestiwn yma yn edrych fel. So, mae brawddeg ar y dechrau yn y Gymraeg yn rhoi'r sefyllfa I chi, y cyd-destun I chi, sy'n rhoi hefyd y thema bras ar gyfer y chwarae rôl. Does dim angen I chi fecso gormod ar fanylion hynny, ond bod chi'n gwybod beth yw'r sefyllfa a pa thema mae'r chwarae rôl yn trafod. Mae fe hefyd yn dweud wrthoch chi pwy fydd yn siarad yn gyntaf. Dyma fel arfer eich athro neu eich athrawes, ond dim pob tro, ond na beth yw'r reol fel arfer. Mae 5 o bwyntiau bwled yn y chwarae rôl, dim ots pa hain rydych chi'n sefyll, ac mae angen I chi ymateb mewn brawddeg lawn I bob un o'r pwyntiau bwled hynny, a byddai'n dod at hynny yn mwy o fanylder yn ystod y sesiwn yma. Fe fydd gennych chi hefyd un o'r pwyntiau bwled yna yn syml yn dweud atebwch y cwestiwn, felly dyma'r cwestiwn heb ei weld o'r blaen. Eto, rhain sylfaenol, rhain uwch, byddech chi'n derbyn union yr un gofynion am hynny. A bydd angen I chi feddwl yn eich amser paratoi, os oes unrhyw syniadau gennych chi, bydd gall yr athro ofyn am hynny.
Fe fydd hefyd bendant angen I chi ofyn cwestiwn nôl i'ch athro neu eich athrawes. Byddai'n mynd dros sut I wneud hynny yn y sesiwn. Mae'r haen sylfaenol yn cynnwys amser y presennol, ond hefyd un pwynt bwled mewn amser gwahanol y ferf, fel arfer y gorffennol, ond nid bob tro. Felly fydd angen I chi wrando am gliwiau er enghraifft geirfa fel ddoi, llynedd, penwythnos diwethaf ac yn y blaen. Yn yr haen uwch, fe fydd doi amser gwahanol y ferf mewn amser gwahanol, felly fe fydd falle gorffennol a dyfodol neu amodol, felly mwy o amrywiaeth o amseroedd y ferf yn yr haen uwch, fel byddech chi falle yn disgwyl. Beth sy'n bwysig I chi gofio ar gyfer y chwarae rôl yw bod dim angen I chi ehangu ar eich atebion. Os chi'n gwneud hynny, chi'n mewn peryg o golli marciau oherwydd falle bod chi'n dweud rhywbeth cywir, ond wedyn yn dilyn gyda rhywbeth anghywir, ac felly byddech chi'n colli marciau wedyn am yr ail ran. Felly chi ond yn dweud ateb i'r cwestiwn, neu chi ond yn dweud y cwestiwn a dim byd mwy. Does dim angen I chi ehangu gan roi barn yr enghraifft, oni bai bod y cwestiwn yn benodol yn gofyn I chi wneud hynny. Ond eto byddai mynd dros hwnna mewn mwy o fanylder yn ystod y sesiwn yma. Cynllun marcio fi'n credu yn hefyd yn bwysig iawn I chi gael gweld, felly dyma beth bydd yr arholwr yn gweld wrth iddyn nhw farcio eich recordiad o'ch atebion chi. Mae yna dri farc ar gael ar gyfer pob un o'r pwyntiau bwled, felly mae 15 marc ar gael I gyd. Ni'n mynd I edrych ar y marciau llawn I ddechrau o ran 3 mas o 3, achos dyna gobeithio beth rydych chi gyd yn anelu at gael. Felly I gael 3 mas o 3 yn yr haen sylfaenol, mae angen I chi gyfleu'r neges yn glir. Mae angen bod y geirfa a'r strwythureg gramadegol yn gywir ar y cyfan, ma'n walle, okay, ond ceisiwch gael ymwyr gywir ar ydych chi'n gallu. Mae ynganiad a goslef yn bwysig, ond gwallau achlysurol yn iawn heblaw, chymod, bod e ddim yn rhoi amwys, bod eich ateb chi wedyn ddim yn glir. Okay. Yn yr haen uwch, byddech chi'n disgwyl bod y cynllun marcio bach fwy llym, so eto I gael 3 mas o 3 fan hyn, mae angen I chi ddangos bod dim amwysedd yn eich ateb, bod e'n glir beth rydych chi'n dweud a bod dim ma'r cwestiwn dros yr hyn rydych chi wedi ateb. Mae angen bod eich geirfa chi a'r strwythureg gramadegol yn gywir a bod eich ynganiad a'ch goslef chi yn gyson gywir hefyd. Okay, so bethau pwysig I gofio fyna. Felly dyma enghraifft o sut byddai'r cynllun marcio yna yn cael ei ddefnyddio. So er enghraifft yn yr haen sylfaenol, os byddai'r cwestiwn yma yn ymddangos, celiled at dyton anniversaire, so felly beth yw dyddiad dy ben blwydd. Mae yna enghreifftiau fan hyn o atebion gallai fod disgybl yn rhoi. Felly reit ar y gweilod, pe bai chi ond yn dweud gair er enghraifft anniversaire, felly tynnu gair allan o'r cwestiwn, ni fyddai marc, dyw hwnna ddim yn ateb y cwestiwn. Pe bai chi'n dweud rhywbeth er enghraifft fel mis y flwyddyn, fel septembre, marc, achos mae fe'n dangos o leia bod chi wedi deall taw dyddiad, rhywbeth I wneud gyda amser y flwyddyn sy'n cael ei ofyn ohono chi. Felly un marc mas o 3 am hynny. Pe bai chi'n rhoi rhif gyda'r mis, chi'n ceisio wedyn ateb mewn mwy o fanylder, byddai 2 mas o 3 gyda chi. Ond pe bai chi'n dweud brawddeg lawn, se le 5 septembre, hyd yn oed o falle'n well byddai mon anniversaire ar y dechrau falle, byddech chi wedyn yn derbyn 3 allan o 3 fyna. Felly dangos brawddeg lawn yn ymateb i'r cwestiwn. Haen uwch yn debyg, pe bai chi'n cael cwestiwn debyg I hyn, so qu'est-ce que tu préfères manger à une fête? Mae hwnna'n gofyn wir I chi roi barn, mae'n gofyn I chi ddweud j'aime neu j'adore neu je n'aime pas. Wel, na, falle dim negyddol, mae'n gofyn I chi qu'est-ce que tu préfères. Felly mae'r ateb gorau ar y top fyna'n dweud j'adore, felly ymateb gan ddefnyddio barn cadarnhaol, j'adore le gâteau d'anniversaire, ateb gwych fyna, 3 allan o 3. Pe bai chi just yn dweud falle gâteau, okay, o lan iach chi wedi dweud rhyw fwyd, un marc, pe bai chi'n dweud j'ai gâteau d'anniversaire,
chwa, dyw'r ferf fyna ddim yn gywir, ond o leia chi wedi cynnwys gato dan I ferch, felly dau allan o dri. Felly syniad fyna, pa fath o farciau byddech chi'n derbyn ar gyfer mathau amrywiol o ymatebion. O'n i'n anelu at yr rhai gorau yn amlwg bob tro, brawddeg lawn bob tro. OK, felly wedi wrthoch chi bod e'n bwysig bod chi'n adolygu sut mae gofyn cwestiwn, fe fydd angen I chi ofyn cwestiwn nôl i'ch athro neu'ch athrawes chi. Ffyrdd wahanol o wneud hynny, defnyddio goslef eich llais, na'i roi enghreifftiau I chi mewn muned, defnyddio gwrthdroad, eto, byddai'n rhoi enghraifft I chi ar y sleid nesaf. A hefyd yn amlwg defnyddio gair cwestiwn. Felly, newn ni edrych yn fwy fanwl ar un o'r rhain ar y tro, ond fel wedys I reit ar y dechrau, mae yna cyflwyniadau wedi bod yn y blynyddoedd blaenorol sydd yn rhoi lot fwy o fanylder I chi na beth rydw I'n mynd I wneud yn ystod y sesiwn yma. Felly, defnyddio goslef eich llais yn syml iawn yw cymryd gosodiad, so brawddeg, ffaith, a chodi eich llais ar y diwedd. Felly, os byddech chi eisiau gofyn y cwestiwn oes gen I ti anifail, gallech chi gymryd y frawddeg yma, tu a yn animal, ac yn really simple, just codi llais ar y diwedd I wneud e'n glir mae cwestiwn rydych chi'n dweud. Felly mae tu a yn animal yn newid I tu a yn animal, a mae hwnna'n ddigon I ddangos mae cwestiwn sy'n cael ei ddweud. Enghraifft arall, gosodiad yw hwn, brawddeg, ffaith yw hwn, tu em ton college. Rwy't ti'n hoffi dy ysgol? Na beth rydw I'n dweud wrtho ti sydd yn wir. Os fi moyn gofyn e fel cwestiwn, os byddwn ni'n ysgrifennu, byddwn ni'n rhoi marc cwestiwn ar y diwedd, ond yn amlwg llafar, chi'n codi eich llais. Felly, tu em ton colej? Digon syml. Ar un ola, tu jw o ffwt. Codi llais, tu jw o ffwt. Felly, ffordd syml iawn I droi brawddeg mewn I gwestiwn. Bydde hynny'n ddigon I dderbyn marciau llawn ar gyfer pwynt bwled le mae'n gofyn I chi ofyn cwestiwn i'ch athro neu'ch athrawes. Cofiwch hefyd, mae'n bosib I chi ychwanegu esg ar ddechrau brawddeg er mwyn creu cwestiwn hefyd. Felly gallech chi ddweud esg tu an animal, esg tu em tu'n colej, esg tu jw o ffwt. I wneud e hyd yn oed yn gliriach mae cwestiwn ydych chi'n gofyn. Felly'r ail ffordd yw defnyddio gwrthdroad, felly cymryd y ddoi gair ar ddechrau'r frawddeg, troi nhw o gwmpas a newid e mewn I gwestiwn. Felly mae tu an animal yn newid I a tu. Felly tu a, newid I a tu. So oes gen I ti. Tu em, newid nhw rownd, em tu. Felly em tu ti'n colej, gallwch chi dal codi llais ar y diwedd. A tu jw o ffwt, newid y ferf I fod ar y dechrau, jw tu. O ffwt. A'r trydydd ffordd, mae eisiau wneud yn siŵr bod chi'n adolygu sut mae gofyn cwestiwn gan ddefnyddio'r geiriau penodol bob tro. Felly dyma'r geiriau cwestiwn jyst I atgoffa chi bethau dylai fod gobeithio yn bethau chi wedi dysgu erbyn hyn. Felly como yw sut, peidiwch yn chymysgu hwnna gyda beth. Yn aml mae pobl yn dysgu common tutor pel yn gynnar iawn yn ei astudiaethau Ffrangeg, meddwl beth yw dy enw di ac yn cymysgu bod como yn golygu beth, ond como yw sut, ci, pwy, cy, yw beth, o, ble, con, yw pryd, depuis con, ers pryd, combien yw faint neu sawl, a quelle heure am faint o'r gloch, quel y newid yn ddibynnol ar y gramadeg fyna, gwrywaidd, benywaidd, illiosog, yw pa, a fec ci yn cymryd y gair pwy ar y dechrau fyna, gyda phwy, a'r un olaf yn un pwcwa, sef am ba reswm neu pam. Felly gobeithio bod rheina'n bethau rydych chi wedi dysgu ac adolygu erbyn hyn. Felly, dyma ni ymarfer rheina'n gyflym iawn. So, yn y 10 brawddeg fan hyn, mae gen i'r gair cwestiwn ar goll ar y dechrau. Felly, pan rydych chi'n gwylio hwn, felly ceisiwch wasgu pause nawr a cheisio cyflawni'r brawddegau yma, cwestiynau yma, cyn bod fi'n mynd dros yr atebion gyda chi. Felly, gwasgwch pause nawr.
ac wedyn chi di ail ymuno a newn ni fynd dros yr atebion. Felly rhif 1, comment vas-tu en Italie? Où est-ce que tu habites? Que fais-tu pendant les vacances? Quand est-ce que tu arrives au collège? Doi gair fan hyn, doi fwlch. Avec qui joues-tu au rugby? Felly gyda phwy. Qu'est-ce que tu bois? Beth wyt ti'n yfed? Qu'est-ce que tu bois? Cel fan hyn, benywaidd, achos mae'r gair activité gyda ni. So, quelle serait ton activité idéale? Combien ni gofyn y gost fan hyn? Felly faint yw e? Beth yw'r gost? A quelle heure am faint yw'r gloch? A pourquoi yn gofyn pam mae gennych chi'r barn yma? Pourquoi détestes-tu les serpents? So, pam wyt ti'n casáu nadroedd? Felly, hoffen ni hefyd annog chi I geisio cyfieithu'r unau I gyd. Neud yn siŵr bod chi'n deall ystyr pob un, ond hefyd I ateb nhw. Falle taw dyma un o'r cwestiynau heb ei weld bydd yn codi gyda'ch athro chi, neu'ch athrawes chi. Beth am I chi geisio ateb rhai nawr? So, pe bai eich athro'n gofyn I chi, como vatu on Italy? Bydd angen I chi wybod bod como yn golygu sut, a mae fe'n gofyn I chi sut felly rydych chi'n teithio i'r Eidal. Felly, ar y sleid nesaf, mae gen I atebion posib i'r cwestiynau ni newydd weld. Felly eto, os I chi'n gwylio hwn nawr adre, gwasgwch pause, ceisiwch fynd ati I ymateb ar lafar, gallwch chi sgrifennu nhw gyntaf os angen, ond ceisiwch nawr ymateb ar lafar yn uchel i'r cwestiynau yma. Pe bai rhywun yn gofyn hwn I chi a fedrwch chi ateb yn syth. Felly dyma atebion posib, ond yn amlwg mae yna sawl ffordd I ateb sawl un o'r cwestiynau yma. Felly yr un gyntaf, yn trafod y dull teithio, en avion. Ia, mae'r arddodiad on yn bwysig iawn fyna hefyd o ran y gramadeg, mewn awyren. Ble, ni'n gofyn lleoliad fan hyn, so ni'n gofyn ble wyt ti'n byw. Felly mae angen presennol fan hyn, j'habite, lleoliad. Beth wyt ti'n gwneud yn ystod y gwyliau, felly mae angen gweithgaredd. Gallech chi ychwanegu gyda fy ffrindiau neu gyda fy nheulu, ond dwi ddim yn gofyn I chi wneud hynny. Co, so felly pryd wyt ti'n cyrraedd yn yr ysgol? Pryd wyt ti'n cyrraedd yr ysgol? Felly mae angen ymateb brawddeg lawn, pe bai chi just yn dweud 8 heures et demi, felly byddech chi'n derbyn 2 allan o drif yna, felly mae angen brawddeg lawn, j'arrive au collège. I dderbyn y marciau llawn fyna. Ni'n gofyn gyda phwy fan hyn, felly yr ymateb yma yn rhoi gyda'r tîm, avec mon équipe. Yn amlwg gallwch chi roi avec mon frère. Nesa, beth wyt ti'n yfed? Qu'est-ce que tu bois? Gallwch chi roi barn, mae hwnna'n iawn, j'aime boire, de l'eau. Beth bydde dy weithgaredd delfrydol? So mae hwn yn cynnwys yr amodol fan hyn nawr, so j'aimerais. Fewch dwi'n cadw, ond unrhyw weithgaredd yn amlwg yn iawn fyna. Eisiau cost fan hyn, felly falle taw chi yw'r person sy'n gwerthu y ffrwythau. So la poire, coût, a wedyn mae angen rhif a son, neu euro. Eisiau amser fan hyn, le cours commence à 9 heures. A rheswm fan hyn, brawddeg eto, sio je déteste les serpents, a wedyn mae eisiau rheswm arnoch chi, parce que, a wedyn ansoddair ar y diwedd. Iawn, felly, ni'n dod nawr i'r rhan ble hoffen I ddangos beth mae'r cwestiwn wir yn edrych fel yn y papur arholiad. Felly cofiwch mai dyma'r cwestiwn cyntaf, y peth cyntaf byddech chi'n gorfod gwneud yn yr arholiad. Felly fel wedys I mae gen I chi sefyllfa ar y dechrau fyna, so mae gen I chi'r chwarae rôl sylfaenol ar yr ochr chwith a'r chwarae rôl uwch ar y dde. Felly mae gen I chi'r hunaniaeth a diwylliant fel thema, technoleg a chyfryngau cymdeithasol yn benodol a mae'r sefyllfa hefyd fyna gyda chi. Iawn. Felly eich athro, eich athrawes fydd yn siarad gyntaf yn y ddwy enghraifft yma, felly eto nawr chi gytre, drychwch ar y pwyntiau bwled fan hyn a cheisiwch meddwl beth bydden ni'n rhoi fel ateb i'r
cwestiynau yma. So er enghraifft ar y chwith fyna, dwedwch pa fath o dechnoleg rydych chi'n ei hoffi. Felly bydd cwestiwn yr arholwr yn gofyn I chi I gael eich barn chi, beth ydych chi'n hoffi yn fwyaf. Dyma hefyd wedyn, le mae fe'n dweud atebwch y cwestiwn, y trydydd un yn yr haen sylfaenol fyna, ac digwydd bod yn yr uwch ar yr ochr dde, dwi ddim wystod y trydydd peth I wneud, ond yn yr enghreifftiau yma, dyma'r trydydd pwynt bwled. O'n I'n meddwl falle bydde fe'n syniad I ddangos I chi hefyd, beth mae'r athro'n gweld. Felly mae'r athro gyda'r pethau mae nhw'n angen dweud, fyna yn y bold, yn y font bold, ac wedyn beth I chi fod I ddweud wedyn dan bob tro. Felly, fy'n hyn chi'n gallu gweld beth yw'r cwestiwn heb ei weld yn y sylfaenol ar yr ochr chwith. Mae fe'n gofyn co, felly pryd, utilise tu lantwch net. Felly mae fe'n gofyn I chi ddweud rhyw amser, felly ar ôl ysgol neu amsaith o'r gloch neu er enghraifft. Ar y dde wedyn fyna mae'r uwch, Combien de temps est-ce que tu passes sur ton portable? Felly faint o amser I ti'n treulio ar dy ffôn symudol? Felly eto dyna'r cwestiwn heb ei weld. Felly bydde angen I chi ddweud rhywbeth fel rwy'n treulio 2 hours bob dydd neu rhywbeth tebyg. Felly ar gyfer yr haen sylfaenol rydyn ni newydd edrych arno fe, felly fi di torri hwn lan mewn I 5 bocs ar gyfer y 5 pwynt bwled. Felly atebion posib, dim yn amlwg dyma yr unig atebion sydd yn bosib ar gyfer y cwestiynau yma, ond maen nhw'n rhoi syniadau I chi strwy thire I chi ar gyfer y papurau chi newydd weld. Felly dyma'r haen sylfaenol, felly mae'r peth cyntaf yn gofyn I chi I ddweud pa fath o dechnoleg rwy ti'n hoffi. Gallech chi ddweud rhywbeth fel, so dyma beth mae cybac yn rhoi fel enghraifft, bydde hwn yn cael yn marciau llawn. So, j'aime jouer sur l'ordinateur. Mae fe'n dangos eich barn, a mae fe'n dweud pa fath o dechnoleg rydych chi'n dweud hefyd. Felly mae angen barn gyda berf enw, ond bydde'r arholwr yn derbyn unrhyw ateb sydd yn addas at y cwestiwn. Yr ail gosodiad. Felly mae angen bod chi'n ateb y cwestiwn, cael eto'n sit internet preferi, so mae eisiau chi ddweud beth yw eich hoff wefan, rhywbeth fel, je prefer Yahoo. Felly'n syml iawn, chi'n dweud eich barn, gallech chi ddweud j'adore, yn lle os byddech chi eisiau, yn y presennol, a wedyn rhyw enw wefan, gallech chi ddweud YouTube er enghraifft. So cofiwch mae Rhif 3 oedd y cwestiwn heb ei weld, felly mae angen I chi ymateb yn syth i'r cwestiwn con, so pryd, utilise tu lantwch net. So mae'r ateb enghreifftiol yma'n dweud j'utilise, felly mae'r barn, sorry dim y barn, y berf yn y presennol, a mae yna hefyd geirfa pryd I ateb y gair cwestiwn hefyd. So le soir yw'r enghraifft, gallai fod le weekend yr enghraifft hefyd. Pedwerydd. Dyma nawr le ni'n newid amser y ferf i'r gorffennol. Mae'r cliw ar ddiwedd y cwestiwn hier, ddoe. Iawn, felly mae angen I chi ddefnyddio er enghraifft, j'ai lu, nes I ddarllen. Mae eisiau'r gorffennol perffaith arnoch chi fan hyn I ddangos bod chi wedi deall bod hier yn golygu ddoe. A'r peth olaf sydd angen I chi gwneud fan hyn yw gofyn y cwestiwn nôl, a mae fe'n gofyn I chi I ofyn i'ch athro neu ffrind yn y sefyllfa o a oes ganddo ef neu hi ffôn symudol. Felly'n defnyddio un o'r ffyrdd o'n I di mynd dros jyst nawr I ofyn y cwestiwn nôl, yr enghraifft wrth cybac yw'r gwrthdroad, so a tu yn portable. Felly chi wedi defnyddio'r geirfa cywir a chi wedi defnyddio gwrthdroad I greu'r cwestiwn. Gallech chi fod wedi gofyn, esgy tua yn portable neu jyst tu an portable, a codi eich llais ar ddiwedd y frawddeg. Ar gyfer yr haen uwch felly, yr un peth, 5 bocs gen I'n mynd I fan hyn, un I bob pwynt bwled. Felly gadewch ni weld beth mae cybac yn rhoi fel enghreifftiau I ni. Mae'r un gyntaf gofyn I ni am ein barn, felly pam mae'n bwysig I gael ffôn symudol. Mae'n gofyn, que penses-tu, beth wyt ti'n meddwl? O ffonau symudol, enghraifft wrth cybac felly, je peux lire mes mails,
neu chwad, beth ydych chi'n gallu gwneud ar eich ffôn, beth pam y fe'n ddefnyddiol I chi. Rheswm felly, yn y presennol. Wedyn, eto, mae gen mynd I fy'n hyn, clyw o'r ddiwedd y frawddeg, ier, swar. Felly, bach fwy cymleth na jyst yr ier gaethon ni yn y hain sylfaenol. Ier swar sy'n gyda ni fy'n hyn, ond mae dal angen y gorffennol perffaith arno ni I ddweud pa dechnoleg wnaethoch chi ei ddefnyddio neithiwr. Enghraifft, j'ai utilisé mon portable hier. I ddweud bod chi wedi defnyddio eich ffôn symudol neithiwr. Gorffennol perffaith. So dyma'r cwestiwn heb ei weld. So nagi byddech chi wedi gweld o flaen llaw yw atebwch y cwestiwn, ond mae'r athro yn gwybod taw'r cwestiwn yw combien de temps? Faint o amser? Est-ce que tu passes sur ton portable? So faint o amser wyt ti'n treulio ar dy ffôn symudol? Felly mae angen I chi roi rhywbeth fel je passe, so rwy'n treulio. Environ, tua, achos mae pob diwrnod yn amlwg yn mynd I fod tipyn yn wahanol, mae hwn yn rhoi'r enghraifft 2 heures par jour. Sur mon portable I wneud brawddeg lawn fyna, berf cywir yn y presennol. A mae'r athro neu'r athrawes jyst yn ymateb gan ddweud abon. A chi wedyn fod I ofyn cwestiwn nôl, beth maen nhw'n meddwl am gyfryngau cymdeithasol, felly dyma'r enghraifft, que penses-tu? Beth wyt ti'n meddwl? Maen nhw wedi defnyddio gwrthdroad fyna, penses-tu? Ac wedyn, dyma'r ail gwahanol amser y ferf, felly ni wedi cael y presennol, ni wedi newid y mewn i'r gorffennol, a nawr ni'n defnyddio'r dyfodol. Mae'r cliw yn y frawddeg dyma ar ddiwedd y cwestiwn. Felly mae angen I ni ddefnyddio'r dyfodol er enghraifft j'irai acheter. So rwy'n mynd I brynu. A fi wedi defnyddio hefyd y gair sydd yn y cwestiwn dyma. I wneud yn glir bod fi'n gwybod taw'r dyfodol rwy'n defnyddio. Iawn, felly, cofiwch hefyd, mae hawl dych chi, mae yn bosib I chi ofyn i'ch athro neu'ch athrawes I ailadrodd y cwestiwn. Nid yw hynny'n broblem o gwbl, ond bod chi'n gofyn yn Ffrangeg. Felly, ffordd I wneud hynny bydde, pouvez-vous répéter, s'il vous plaît. Iawn, cwrteisi ar y diwedd. Dyw hwnna ddim yn broblem, ond beth mae'r athro neu'r athrawes methu gwneud yw newid y cwestiwn. Does dim hawl gyda nhw I newid strwythu'r cwestiwn er enghraifft. Ia, maen nhw'n gallu ailadrodd, ond yr un, union yr un geiriau bydden nhw'n defnyddio. Os ydych chi jyst ddim wedi clywed, mae fe'n iawn I chi ofyn iddyn nhw ailadrodd. Iawn, felly beth sydd gen I nesaf yw enghreifftiau o gyn bapurau a hefyd pethau gallech chi ddefnyddio I adolygu. Felly, mae gen I fy'n hyn ar gyfer pob thema, mae gen I enghraifft yn y sylfaenol ac hefyd yn yr uwch. Felly, dyma papurau blwyddyn diwetha, 2022. Fi wedi chwilio am un I bob thema fel bod gen I chi digon o gobeithio. Mae gen I chi ddigon o sgôp wedyn I ymarfer ac I adolygu. Mae'r rhain I gyd ar gael ar wefan cybac, syniad da iawn byddai'n mynd dros gymaint ar ydych chi'n gallu adre. Fi'n siwr byddai'ch athro chi hefyd yn mynd dros rhain gyda chi yn ystod gwersi. Felly ar y chwith fyna sylfaenol, set un digwydd bod hunaniaeth a diwylliant. Wedyn mae gen I un ar Gymru a'r byd ac ar y sleid nesaf. Mae gen I un ar y drydydd thema astudiaethau ôl 16. Fi wedi roi hefyd beth yw'r cwestiwn byddech chi'n cael heb ei weld o'r blaen. Felly, ar gyfer y set cyntaf yna, atebwch y cwestiwn. Y cwestiwn yw, ese pour quel date? Felly, chi'n bwco bwrdd a mae'r person ar y telefon falle yn gofyn I chi am y dyddiad pryd ydych chi moyn bwco bwyd mewn bwyty. A wedyn yn y set arall, ar yr ochr ddef yna, y cwestiwn heb ei weld o'r blaen yw qu'est-ce qu'on peut faire dans ta région? So, beth sydd yn bosib gwneud yn dy ardal? Achos fan hyn chi'n siarad ar Skype am eich ardal, am eich athro neu'ch athrawes yn chwarae rhan ffrind o'r Swistir. So ar y sleid nesaf mae gen i'r drydydd thema,
sef cyflogaeth ac astudiaeth gyfredol ac yn y dyfodol yn cynnwys ôl 16 er enghraifft. A fan hyn dyma'r ail bwynt bwled sy'n cwestiwn heb ei weld o'r blaen, sef esgyfw parle un autre langue. So ydych chi'n siarad iaith arall. Iawn, so fan hyn mae'r athron i'r athrawes yn defnyddio fw yn hytrach na tu. Felly rhywbeth i gofio fyna am y ffurf wahanol o ddweud ti neu chi. Bach yn haws i ni yn y Gymraeg gan fyrae gyda ni. Saesneg falle bach yn anoddach gan taw dim ond yw sydd gan y Saesneg i gymharu. Felly sefyllfa sy'n gennych chi fyny yn trafod sgiliau personol, rhinweddau personol. A mae angen i chi gofyn cwestiwn fan hyn. Am y clientiaid hefyd, gofyn sut mae'r clientiaid. OK, so fi wedi gwneud gwmwys yr un peth wedyn ar gyfer yr haen uwch. Fi wedi tynnu allan o arholiadau blwyddyn diwetha, cwestiynau ar gyfer pob thema. So i ddechrau mae gen i un ar hunaniaeth a diwylliant. Chi fan hyn yn Ffrainc yn trafod perthnasoedd. Mae'ch athro chi'n trafod yn esgus taw ffrind o Ffrainc ydyn hw. Atebwch y cwestiwn eto, fyddi rhoi'r cwestiwn fan hyn ar eich cyfer, sef avec qui, pour faire tu sortir, so gyda phwy, wyt ti'n hoffi, neu sydd well gen i ti fynd allan. Ac wedyn ar y dde, mae gen i rhywbeth am wyliau a thwristiaeth, fan hyn y pedwerydd. Sorry, mae hwnna'n y lle anghywir. Mae'n gweud, que pensez-vous de notre île? So, beth wyt ti'n meddwl am ein ynys ni? So, mae hwnna'n cuddio'r ail os adiel fyna rhywfaint. A'r trydydd thema, cyflogaeth ac astudiaethau cyfredo ac yn y dyfodol. Atebwch y cwestiwn. Y cwestiwn yw, tu a quel qualité personnelle? So, pa rynwedd personol sydd gennych ti. So, beth wyt ti'n meddwl yw dy gryfder di. Felly, yn chwarae rôl yma, rydych chi'n sgwrsio gyda rhiant ffrind o Ffrainc, a chi'n trafod byd gwaith a busnes. Felly, top tips ar gyfer rhan yma yr arholiad. I fod yn onest, dyma'r arholiad mae disgyblion fel arfer yn becso amdani fwyaf. Hwna, chymod, yn hollol naturiol gan taw rhywbeth mae'n rhaid chi gwneud ar y man ar pryd. Does dim lot llawer o amser meddwl gyda chi. Felly, top tip cyntaf i bydde, ceisiwch ymlacio gymaint ych chi'n gallu, anadlwch, cymerwch cwpl o eiliadau cyn bod chi'n ateb. Mae e'n iawn i chi, i chi feddwl cyn bod chi'n siarad. Felly pwyllwch gymaint yr ydych chi'n gallu, iawn. Yn enwedig reit ar ddechrau'r arholiad pan rydych chi'n mwy nerfus. Felly, please peidiwch a dweud gormod. Fel wedes i reit ar ddechrau'r sesiwn, mae angen i chi ateb y cwestiwn mewn ffordd syml, ond cywir. Chi'n well dweud just y faint sydd angen a dim ymeilaethu o gwbl. Iawn, os mae fe'n gofyn i chi ddweud rhywbeth penodol, chi just yn dweud hynny, dim mwy, neu chi mewn peryg o golli marciau. Ennill marciau a wedyn ei colli. Felly just dweudwch beth sydd angen a dim mwy o gwbl. Newch yn siwr ddo bod chi'n defnyddio brawddeg lawn. Ceisiwch ddefnyddio falle rhai o'r geiriau sydd yn y cwestiwn i ateb y cwestiwn. So fel wedon ni yn yr enghreifftiau, os mae fe'n dweud ar enghraifft i'r swar ar ddiwedd y cwestiwn, gallech chi ddechrau eich ateb gan ddweud i'r swar a wedyn dweud beth ddigwyddodd neithiwr. Iawn, felly defnyddiwch y cliwiau yn y frawddeg blaenorol. Newch yn siwr bod chi'n defnyddio amser y ferf yn gywir. Felly os mae fe'n gofyn am y presennol, rhedwch y ferf yn y presennol yn gywir. Newch yn siwr os chi'n dweud rhywbeth yn y gorffennol perffaith, bod e'n glir mae'r gorffennol perffaith rydych chi'n defnyddio. Felly, er enghraifft, byddai'r presennol je-jou yn newid i je-joué. Felly, newch yn siwr bod e'n glir iawn beth rydych chi'n dweud. Os chi'n cymysgu nhw lan, byddwch chi ddim yn derbyn yr holl farciau am y cwestiwn.
Newch yn siŵr bod chi'n barod I ofyn cwestiwn nôl. Cofiwch, ni wedi mynd dros y ffyrdd gwahanol sydd I gael I wneud hynny. A newch yn siŵr, chymod, bod chi'n defnyddio goslef eich llais, chymod, tôn eich llais, I wneud yn glir mae cwestiwn rydych chi'n gofyn. A'r cwestiwn heb ei weld yn ystod yr amser paratoi yn enwedig, ceisiwch feddwl. Felly, er enghraifft, oedd un o'r enghreifftiau roes I chi, oedd yn dweud bod chi'n bwco ford mewn bwyty. Ceisiwch feddwl yn yr amser paratoi. Wel, pa fath o gwestiwn gallai fod person mewn bwyty yn gofyn nesaf ar y ffôn? Felly, os byddech chi'n ffono bwyty a gofyn licsen I fwco ford, wel, bydde angen i'r person wybod sawl person sydd yn dod, pa ddyddiad chi eisiau dod, falle faint o'r gloch, byddech chi moyn y ford, felly ceisiwch feddwl yn yr amser paratoi ar gyfer chymod, pob un o'r cwestiynau hynny, a wedyn chymod, dewiswch yr un cywir sy'n dod wedyn wrth eich athro neu eich athrawes chi. Rydw I hefyd wedi gosod yn y pwynt pŵer yma cysylltiadau defnyddiol ar eich cyfer. Y rhan fwy o'r rhain yn Saesneg mae'n flin dy fi, ond chymod, fi'n siŵr bod eich Saesneg chi cystal a'ch Cymraeg chi, ond y Ffrangeg yn amlwg sydd yn bwysig. Felly mae'r wefan BBC Bitesize, fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd iawn â hynny. Os nad ydych chi, wir mae e werth I chi fynd I edrych ar yr adnoddau sydd, sydd ganddyn nhw fyna. Mae Quizlet yn ffordd dda iawn I ymarfer geirfa yn benodol. Mae role-play phrases fy'n hyn, felly pethau da iawn ar gyfer chwarae rôl. Cardiau fflach yw'r heini. Hefyd memrais, os nad ydych chi wedi dod ar draws hynny, ffordd dda iawn o adolygu geirfa, geiriau cwestiwn hefyd. A hefyd mae'n ar y gwylod fyna ar gyfer wordwall, ar gyfer chwarae rôl, gofyn cwestiynau ac yn y blaen hefyd. Felly, nôl â ni at y sleid cynta, jyst I atgoffa chi o beth yw'r themau ar gyfer y sesiynau eraill. Felly, chwarae rôl oedd y sesiwn yma. Fe fydd sesiwn hefyd yn trafod ailgylchu iaith, sut I ddefnyddio dechreuadau o frawddegau ar gyfer gwahanol themau, defnyddio'r iaith fel jigso, tynnu pethau mas, roi rhywbeth newydd mewn, a chymod, sut I ddefnyddio'r un iaith ond mewn cyd-destunau gwahanol. A wedyn fe fydd un ar fynegi barn a defnyddio ansoddeiriau yn amlwg yn really bwysig ym mhob thema ac ym mhob un o'r asesiadau hefyd. Felly'r peth ola sydd gen I wneud yn ystod y sesiwn yw i'r ddweud bon chance, pob lwc I chi, restu galm, ceisiwch aros yn mwy a cwl a chi'n gallu yn ystod yr arholiad. Fi'n gwybod bod e'n rhywbeth sy'n gallu codi pryder I lot fawr ohonoch chi, ond ceisiwch ymlacio, ceisiwch feddwl bod yr athro moyn I chi wneud y gorau rydych chi'n gallu, ac chymod, cymerwch yr amser I ymateb, cymerwch amser I anadlu yn ystod yr arholiad, a chymod, just newch eich gorau, na gyd mae unrhyw un yn gallu gofyn ohonoch chi. Felly pob lwc I chi gyd, bon chance, a rwy'n gobeithio fyddwch chi'n dod atai ar gyfer y sesiynau eraill hefyd. Diolch yn fawr iawn, merci beaucoup, et au revoir, bon chance.